Brothers and sisters, ladies and gentlemen gathered here today, the Christian community, Christian leaders in the nation, are excited to bring this wonderful news to the Gambia, the people of the Gambia, from the north, south, east, and west. I mean, Banjul to Koina, we want people to be aware that there will be a festival of liberation. A festival of liberation. And I will say it again, it's a liberation festival. People have been struggling with many, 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 many things over the years. There are people who have tried everything. They have tried hospitals. They have tried all they know to do, but they are still in bondage. This festival of liberation could be a beginning, a new beginning for many people in this nation. So we want this news to reach every family in this country. And you are all invited. Come out and experience another dimension of this Creator, another dimension of God, because God cares and He is a healer. He still heals. He is still in the business of healing. So you are all invited to this liberation festival with the man of God from Ghana, Bishop Dag Heward-Mills. He has been in the country before. When he visited this nation, some of us have seen raw miracles. We have seen people set free from those things that they've been struggling with for decades. And this is another moment. The hour is here. Gambia, please mark your calendars. Come out and let's experience this great God in a unique way. Thank you very much. Thank you very much, the people of Gambia. I'm very excited to be here to enjoy your beautiful country. My name is Bishop Lavelle Ankrah, and I represent an international evangelist that God has raised up in the world. His name is Evangelist Dag Heward-Mills, and he looks forward to come and have a festival of peace, love, blessings, and miracles to the people here in the Gambia. And God is a God that loves families. God is a God that loves people. So from the 7th to the 10th of July, this family festival of peace, love, blessings, and miracles will take place at the Buffa Stadium, Tallinding. Buffa Stadium, Tallinding, from 5:30 p.m. each night. God has used this man of God to bring healing and deliverance and breakthrough to the people of God. Blind eyes are seeing, cripples are walking, the deaf are hearing. A fantastic miracle that God is using him to do. And this event is for everybody here in the Gambia, no matter your tribe, no matter your religious background. God loves you, and it's for everyone. So I want to use this opportunity to invite everybody here in the Gambia to come and experience a touch of God in your life. No matter your problem, no matter your sickness, no matter your issue, God, the God that you serve, the God that I serve, is a healer. He is a deliverer. He also does great things to bless people. So through this man of God that is coming, I want to invite every Gambian, no matter where you are, whether you are in Serekunda, whether you are in Fajara, whether you are in Sukuta, whether you are in Tallinding, whether you are in Lamin, wherever you are, it's festival, family festival of peace, love, miracles and blessings with God's servant, Evangelist Dag Heward-Mills at the Buffa Stadium. And God has used him in many countries, many, many countries, Senegal, Gambia, he's been here, Sierra Leone, Liberia, Guinea-Bissau, Guinea-Conakry, South Africa, Solomon Island, Vanuatu, many, many countries. So I extend this love of God to you to come along. Don't come alone. Come with your family, come with your friends, come with all your loved ones to experience the touch of God in your life. See you at the Bufa Stadium from 7th to the 10th of July. God bless you. Event where we gather all the people together and bring somebody approved of God, empowered by God, to bring this gospel we are preaching with power, so that people who come there can be healed of their sicknesses, they can be healed of their diseases, they can be freed from their heart troubles, they can be delivered from any form of oppression. Added to that, when such events are taking place with the prayer and the servant of God, the message which he preaches in the country, that brings healing to the country itself. There's a lot of stabbing and violence happening in the Gambia. It was not so. Yes, sir. So there's an atmosphere which has brought it. But by the time the servant of God comes and preaches the good news of Jesus Christ, all those demons will be arrested. And people's heart will be at peace. And they love each other and they participate in bringing the election in a harmonious way, knowing that it's God who will choose the right leader for everybody. And there's no need to fight each other and be antagonistic to each other. So this is the reason why as leaders we have to think for our people. And as a people we have thought to bring and work with that, our next healing crusade, because we know the power and the authority of God in this life. Amen. And by the time we pass 17th of July, the atmosphere in this Gambia will change. Yes. Thank you very much. Yes. N na Maari Yesu Kristu Almasihu too la, miŋ mu ntolu ye kiisandirilaa ti. Ŋa kibaari betoo le naata le bii, ɲiŋ waatoo la jaŋ. Kibaari taalaalu, ka bo niŋ ali la fanaŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ŋa kuma diimaa baa le soto miŋ ye a loŋ ko a bi naa kaŋ n na bankoo kaŋ Gambia jaŋ. Wo lem kawandilaa baa miŋ ye a loŋ ko a be Ala la kumoo kawandi kaŋ duniyaa kono, surtout Afrika na moofinduu tiliji jaŋ. I ka a fo a ye kawandilaa Evangelist Dag-Heward Mills. A ɲanta naa la Gambia jaŋ ɲiŋ kari naa la a tili 7. Beŋ baa be ke la Bufa Zone, Tallinding. Dukare, n be ɲiŋ konoto diyaa futandi la moo bee la, moo bee se wakiiloo ke ka naa naŋ. Ali ka naa muŋ ne la? Ala kaŋ. Ate mu moo le ti miŋ ye a loŋ ko Ala la deemaaroo kaŋ, Ala ye a so baake. Pasitoolu be jaŋ ne, Ala kanuntewolu be jaŋ ne, dookuulaalu be jaŋ ne. Miŋ saasaata le baŋ, miŋ ye jaakali kuwo soto le baŋ, miŋ ye koleyaa kuwo soto le baŋ, ŋa ali bee buuɲaatoo kumandi. A maŋ ke diina ti, Yesu noomalankayaa maŋ ke diina ti. Fo ite mu musilimoolu ti baŋ, fo i mu kurumeetoolu ti baŋ, fo i mu jalaŋ batulaalu ti baŋ, fo i laata feŋ na le, fo i maŋ laa feŋ na. Ŋa ali bee buuɲaatoo kumandi, ka naa ka Ala la kumoo moyi. Bari Ala la kumoo moyoo koolaa, kendeyandiroo si naa ke. N be juurali baa ke la kendeyandiroo la. Gambia ɲiŋ tembe a be kandiriŋ baake. Moo faata, moo le ɲoo faa, n ka wo le moyi. Fondinkoolu be wuli la, i be duŋ na ɲiŋ baa jawoo la fankaasoo la ka taa, n ka wo le moyi. N baadiŋolu doolu, n dokoolu, n kotoolu, n siiɲoolu doolu be sabatiriŋ tubaabu bankoolu kaŋ daamiŋ i maŋ i faŋ soto noo. N be a fo la baadiŋ Gambiyankoolu ye ko bii, firiŋo be daamiŋ, daahaa be daamiŋ, Ala Mansa Tallaa doroŋ kono la. Niŋ Ala Mansa Tallaa ye a ɲaaɲini, ɲiŋ Gambiya bankoo be baraka la ka tambi ɲiŋ na. N na kayiroo se yiriwaa ka tambi ɲiŋ na. Ɲaatutaa se ke ɲiŋ bankoo kaŋ. Koleyaa kuwo, moolu be duwaa, moolu be kumboo miŋ na, Ala se a talaa. N maŋ a ke niŋ sila kote na, bari ka bo niŋ Ala Mansa Tallaa la, Maari Yesu Almasihu, a ye miŋ dii ntolu la, ka ke n ye kiisandirilaa ti, n be jikiriŋ miŋ na. N buka feŋ dii moo la de, n te safee dii la i la, n te nasi dii la i la, n te feŋ dii la i la. Bari Ala la kumoo, n ka bo niŋ wo le la, neŋ kolomoo a ye miŋ dii n na, ŋa duwaa, ka bo niŋ Ala Mansa Tallaa too la, aniŋ Maari Yesu Almasihu. Aduŋ kendeyandiroo ka naa le. Wo kamma la baadiŋ Gambiyankoolu, kabiriŋ Banjul lem baŋ, fo ka taa bula Birikama la baŋ, fo ka taa bula Jarra Soma la baŋ, Birikama Baa, Bansaŋ, ka kuntu wo la ka taa bula fo Basse, ka taa fo Fatoto, ŋa ali bee buuɲaatoo kumandi, Farafeɲe, Barra, Hamdallaay, Karaŋ, ali naa. Lu ñoo waare rek mooy jàmm. Lu ñoo waare rek mooy cofeel. May leen ma tuuti rek ma wax leen lan mooy cofeel. Soppante leen. Lan mooy cofeel? Cofeel ci làkk bi ñoo jëlee Bible bi ñoo wax Hebrew mooy ahav. Ahav mooy soppal sa morom, defal ko ba mu mel ni yow. Defaral ko ba mu mel ni yow. Angale daal du ñu jox lim tekki bu baax a baax, waaye boo demee si kàllaama bi ñu jëlee Bible bi, mooy boo déggee ñu ne ahav si Hebrew mooy soppal sa morom, defal ko, defaral ko ba mu mel ni yow. Kon kooku noonu doo ko bañ. Te ñu ngay jublu si élection bi, te woote. Ñu ngi ñaan, ñu ngi ñaan tamit, nekkul ne su kii su demee dañoo em, dañoo continuer di ñaan. Ndax Gambien si ñu gis suñ morom ni suñ bopp la. Boo xoolee sa morom, boo xoolee bëtam, doo gis dara si bëtam, yow ngaa gis, da nga gis sa bopp si bëtam. Lu ma wone ne yow nit la, moom nit la, du yow. So dañu war a soppante. So nekkul rek la, si lii rek la ñoo em. Ñu ngi continuer di ñaan, ne di ñoo xaar ni bisu ndajew jaama bi ni, bisu cofeel bi ni, ak wérle, ak wéral, ak kéemaan yi ñoo ñëw def ni, du em si loolu rek la. Dañoo ne, ñu ngi waane jaama. Jaama gi mooy indi cofeel o mbugeel. Te mbugeel yàgg. Boo buggee sa morom, politique taxul ñu xaañante. Politique taxul nga rey sa morom. Non, non. Loolu xëjul Gambie fi sax, xëjul. Buñ ko nangu sax, xëjul suñ diggante. Jërë ngeen jëf. Ŋa ɲiŋ kuwo soto meŋ be ke kaŋ, ɲiŋ festival, ɲiŋ bemba. Nka foloo foloo, ko ŋa a fo ɲaameŋ, ntolu mu moolu le la kuntiyo ti. Moo jamaa le be kooma, anduŋ niŋ i mu kuntiyo ti, i ɲanta le ka i miira wo moolu be kooma, i be maakoyi la noo ɲaameŋ, i be bambandi la noo i la siloo kaŋ ɲaameŋ, aniŋ i la ɲaatotaa ɲanta ke la ɲaameŋ. Wo le ye a tinna kafoo be a buta ko 3 kono, luŋ kiliŋ te a la, walla lookuŋ kiliŋ te a la, saŋ wo saŋ, mbe moo naati la naŋ, ntolu coocoo bee, ntolu be Yesu nooma, mbe kafu la ɲoo kaŋ ka wo maarii sembentuyaa, na siloo dii a la, puru maariyo ye semboo miŋ dii a la, aniŋ a ye kamba miŋ dii a la, a si naa a ye wo dookuwo ke naŋ bankoo kono. Aduŋ niŋ a be wo dookuwo la, a buka noo noomalankoolu aniŋ moo wo moo miŋ naata jee, niŋ seetaani la ŋataŋo be a fee, waraŋ koleyaa kuwo be a fee, baawo a mu moo ti miŋ ye a loŋ ko Ala ye a parendi le, puru ka seetaani la dookuwo buruka a to daa wo daa, ka ɲiŋ kibaari betoo kawandi. Ŋa a loŋ ko niŋ wo lookuwo siita, moolu be Ala la semboo je la le, miŋ ye a loŋ ko a be seetaani la dookuwo bee buruka la le. Ko ŋa a fo ɲaameŋ, tubaabu kaŋo la ɲiŋ kari jantaŋo ŋa a je ko fondinkoolu be ɲoo soo la muru, i be ɲoo faa la, bee be Gambia jaŋ. Fo a be nuŋ wo le ɲaama baŋ? A maŋ tara nuŋ wo ɲaama. Niŋ wo kuu siifaalu, niŋ i ye a je a ka ke bankoo kaŋ, sembe jawolu le be maamaŋ kaŋ bankoo kaŋ. Jinne jawolu le be maamaŋ kaŋ bankoo kaŋ. I be tara la moolu teema. Bari niŋ ɲiŋ kawandilaa, Ala la moo tunkandimaa ye miŋ parendi ka seetaani la dookuwo buruka, niŋ a naata July karoo ɲiŋ kono, a be tilindaanoo miŋ ke la, a be Ala la kibaari betoo kawandi la, aniŋ Ala la kaŋo, aniŋ Ala la semboo. Wo jinne jawolu bee la semboo be buruka la le. Moolu be firiŋ na le, i be i faŋ soto la, i be i miira la ko hadamaŋ jaŋ te i miira ɲaameŋ. Kaatu a maŋ ke miira betoo ti, fondinkewo ye ɲoo finta fondinkewo je, i ye muroo taa i ye a siyo. Wo mu jinne jawolu la miiroo ti. Bari ɲiŋ kawandoo niŋ a naata, aniŋ m be duwaa miŋ ke la a kooma, m be Ala la semboo je la, jinne jawo, jinne jawo miŋ be bori, fitinoo naati kaŋ Gambia, i bee be bori la le. Anduŋ ɲiŋ beŋo koolaa, hani ka ɲiŋ élection kuwo miŋ fo, sila te tara la jee. Moolu be ɲoo je la le, i be ɲoo je la ko siiɲoolu, i be ɲoo je la ko baadiŋolu, i be ɲoo kanu la le. Aduŋ m be wotee ke la kayiroo kono, ŋa a je ko kuwo bee be Ala le bulu. Ali abaraka baake, ali naa, ali Ala la semboo je. Boo fa ñëwee, des na si yow, waaye liñ la laaj rek nga gëm ne li ñoo waare, nga gëm ne ak li ñaan bi, lu gën a am maanaa rek, nga gëm ne ñaan bi si Yàlla jógee, te Yàlla suy mayee, amul xaaj, amul seen. Feebar amul Manjaago, amul Séeréer. Feebar amul Joola, amul Mandinka, ñépp ay feebar. So, li la war rek mooy nga am sa wérgu yaram, te jàppa ci ngëm, ngëm rek la ñoo laaj. Is for, like my Mandinka friend said, I heard him say, Jalang Batola, Christian, Muslim, is for everyone. Christians, Muslims, all people under the sun. are invited to participate in this event. Because the sun is from God, right? But it shines over everybody. In the same way, this program is a God program, and it's for everyone in this nation. We are even expecting to get visitors from Senegal and Guinea-Bissau. Because if they hear, they'll come. They know the servant of God and what God has used him to do around the world. So thank you very much for creating time to be here this morning. Thank you, thank you, thank you. And we ask that, you know, you please help us broadcast this message all across the country. Let people gather, and God will work out wonders in their lives. He is a faithful God, and we can testify of his goodness. We can testify of his faithfulness. The man of God coming, this is not his first time in the Gambia. He came here before, and miracles happened in this nation. N be a fo la ali ye ali baraka. Ɲiŋ kankulaaroo nte a ke noo la alitolu kooma. Wo kamma la, a be daadiroo kaŋ hani kabi, ali la kibaari bundaalu to, ali ye katoo bee ke, ali ye kankulaaroo janjandi. Because jamaa Rahmaanoo bee le taa mu, a maŋ moo tu kooma. Anduŋ ka bo niŋ ali la deemaaroo la, ali la katakuwo la, a be ali jayi la, a be ali tentu la.